Мәссаған не ма, мен не, жаулар менің күшімді тартып алған ба не? Мәссаған мені мына жерге көміп кеткен ба не? Мә, мынандай жаман жерге тастап кетті ғой мен, базар жоқ. Ема, мен костюм бәрі қайда кеткен түсінбедім. Ема, достар, базар жоқ, мына жерде ешкім жоқ па? Мәссаған мені біреу жаман көміп кеткен сияқты достар. Тәгенді қазір барып мына жақты көріп қайтайын. Мәссаған менің костюмнің бәрін кім ұрлап кеткен не? Ема, менің ешқандай күшімді де қалдырмаған, барлық күшімнің бәрін тартып алған ғой кәдімгідей. А, чота, менің мүлдем күшім жоқ, мәссаған маған көмектесетін ешкім жоқ па? Е, көмектесіңдер ей. Ема, достар, маған ешкім көмектесіп жатыр. О, тұрайын енді күшімді жинап, базар жоқ, тұрмасам болмайын сияқты. Әгенді мына жерден ақырын шығып қашып кетуім керек. Мен қазір тез едіп, ема, ешкім көрмей тұр ма? Осылайынан еңкейіп жүрейін әйтпесе. Мына жерден мені біреу көріп қойса, дұшпандар мені аңдып жүрген болса, мәссаған менің күшімді шығарып тағы да өлтіріп тастауы мүмкін. Так, сол үшін мына жерден шығып кетейін қазір. Опа. Қой енді қазір барып мен тездетіп мына костюмді күшейтіп алуым керек. Сосын жауларымнан мен өзімнің қалай болса да кейгімді қайтаруым керек бар ғой. Бірақ та мені қарандар қандай скелет қылып жіберген. Мәссаған барлық күшімді тартып алған ғой кәдімгідей. Болаза жоқ, енді қалай болса да мен енді бүгін өзімнің күшімді көбейтіп мықтыға айналып кетуім керек. Мәссаған қазір ақшаны қайдан тапсам болады екен? А, менің ең күшті костюмдерімнің бәрін тауып алуым керек болады. Қой енді мына жаққа барайын. Мәссаған бүгін қалай болса да ақшамды тауып алуым керек. Шынымен де ема, осыдан кейінгі кезек костюмді алуым керек. Е, мынау кім, түсінбедім. Ема, өрмекші адам тұр ғой мына, база жоқ, мына жерде тұра тұрайын, так тығылып тұрайын. Еманың не істеп жатыр ей? Мынау бір қиын жағдайға түскен сияқты, бірақ та енді оның көлігі өте қымбат болу керек достар. Мәссаған қазір оның көлігі мен қалай болса да алып кетуім керек. Так, қазір былай еңкейіп барайын да, мәссаған ау, мына жерде көрмей тұрған кезде мен тезірек, мынау шынымен көрмей тұр достар. Мәссаған қазір отырып алайын деді. О, өрмекші адам, давай мен сенің көлігіңді алып кетейін қазір тездетіп. Так, так, опа, тоқта, тоқта, мен көлігімді қайтар ей. Қайтар деймін көлігімді мен саған. Мәссаған достар, а, қаштық қаштық, еманау менің артынан жүгіріп келе жатқан сияқты. Боза жоқ. Ей, тоқта, мен көлігім қайтар, ол өте қымбат көлік, тез бол, бер. Сен кімсің мен көлігімді ұрлап бара жатқан? Мәссаған өрмекші адам, ренжіме енді. Ема достар, өрмекші адамның көлігін қалай болса да алып кетуіміз керек. Кеттім ба менің артымнан? Анау жақта қалып қалған сияқты. Мәссаған, ал ендеше бұны тезірек барып Симонға сатып жіберейін, содан кейін өзімнен келесі мықты костюмді алып алатын боламын. Мәссаған жақсы болды ғой кәдімгідей. Әйтпесе менің түрім деген скелет болып кеткен, костюм бәрі жоқ. Мәссаған менің жауларым деген менің барлық күшімнің бәрін тартып алған. Енді мен қазір бүткіл күшімнің бәрін өзіме қайтарып, сосын олардан таныстан бәріне өзімнің кейгімді алатын боламын бар ғой. Олар мені жоқ қылып жібердік деп қуанып жатқан шығар, бірақ та мен тірі қалдым достар. Тәгенше кеттім, ал енді тездетіп мынаны Симонға апарып сатып жіберейін. Так, кеп қалдым ғой деймін. Қазір Симонның дүкені осы жақта болу керек. Мәссаған, әгде гейміне мына жер ғой. Ема достар, қазір Симон бар ма екен мына жерде? Так, Симонға кіріп шығайын қазір. Ема, атаке, Симон қайдасың е? Е, мына жерде сатып алушылар келіп тұрған сияқты. Қазір мен тезірек Симонға барып кіріп шығайын. Мынаның ішінде жүрген сияқты ғой. Так, е, Симон қайдасың е? Симон, мәссаған шығай бер қарай. Так, кіріп шығайын, мына жақта бар ма өзі? Жоқ па, мәссаған. Так, қазір барып көріп қайтайын. Мына жұмыс орнында бар ма өзі? Е, қайдасың е? Е, мынау біреу тұр екен ғой. Так, ассалаумағалейкум, мәссаған. Симон қайда? Уағалейкум ассалам. Симон жоқ, ол жұмыстармен кеткен, көліктер сатып кетті. Барлық көліктерді салон бос қазір. Е, мен көлік сатайын деген, мәссаған, сен Симонның орнына көлік сатып аласың ба? Е, қандай көлік, ол түсінбедім. Е, ол күшті көлік, мәссаған. Жүр, мен саған көрсетейін, сен соны сатып алшы. Симоннан ақшасын ала саласың, сосын мәссаған достар, қазір маған көрсетіп жіберейін. Так, мінекей көлік. Е, міне мынандай көлік, мына өрмекші адамның көлігі, бергел. Мәссаған, Симонның қызметшісі бар екен, соған сатып жіберейін қазір тездетіп. Қандай көлік ол? Е, мынандай, мынандай, қара міне. Е, мәссаған, мынау деген күшті көлік қой е. Ема, так, анау өрмекші адамдікі ма не? Иә, иә, өрмекші адамдікі бұл, шынымен де. Көрдің ба қандай мықты көлік? Е, күшті екен е. Мә, мынау деген қымбат тұратын сияқты. Қаншаға аласың енді мынаны? Е, мен бұны $1000-ға аламын. $1000-ға? Мәссаған, давай. Так, жарайды, $1000-ға пойдет енді бірінші костюмді ауыстыру үшін. Давай ендеше мынаны алып ал. Е, мә, ақшаңды алайыншы. Так, әкел, оп, мәссаған достар, енді мен ақшамды алып алдым. Мә, енді өрмекші адамның көлігін сатып жібергенім дұрыс болған сияқты. Қазір енді тездетіп барып өзімнің келесі костюмді ауыстырып алайын. Мына жерге кіріп кетейін. Иә, иә, достар, так, мына мусор жерге осында тұрып өзімнің келесі костюмді ауыстырып алайын. Ал керек болса мына жерде ешкім көріп тұрған жоқ сияқты, мен бар ғой. Так, мәссаған, әйтеуір дегенде екінші костюмді ашып алдым ғой. Так, енді мен деген жақсы костюмге ие болдым достар. Бұл менің екінші дәрежедегі костюмім. Енді тағы да осыдан да мықты костюмдерімнің бәрін жинап қайтуым керек бар ғой. Одан кейін мен өзімнің ең мықты
мақта костюма жетіп, өзімнің жауларымнан барлық өшімді алып, олардың сазайын тартқызатын болам. Ал енді мен қазір мына жаққа барып, тезірегенде өзімнің келесі күшімді ашуым керек. Мен енді мына жаққа келдім, қазір осы қаланың ортасынан бір жерді көріп қайтайын бар ғой. Әк, мына жақта не жатыр еді, түсінбедім. Адамдар бар ма, өз әлі жоқ па? Көмектесіңдер, көмектесіңдер. Е, кім ол? Біреу айғалап отыр ма, түсінбедім достар. Мына жерде біреудің дауысы шығып жатқан сияқты. Көмектесіңдер, адамдар. Әк, мына жерде біреудің дауысы шығып жатқан сияқты, шынымен достар. Емана бұзақлар не істеп отыр еді, түсінбедім. Әк, қолыма битімді алып алдым, нарға бар. Бірінші нарды естіп алайын, не айтып отыр екен, а? Е, сен бай сияқтысың ғой, ақшаңды бер тезірек. Мәстіған, бізге ақшаң керек сенің. Давай, давай, тезірек шығар, айтпесе қазір сені өлтіретін боламыз. Бол, тезірек бер маған. Е, менде ешқандай ақша жоқ, менің ақшамның бәрі банкте. Е, давай, банктен шығарып бер, ендеше бізге тезірек. Еманар не айтып отыр, е, мынау сияқты ғой бастығы, е, достар. Мәстіған алар деген түрлері қорқынышты бандиттер екен бар ғой. Так, бірақ та мына тәтені мен қазір құтқаруым керек, қалай болса да. Так, е, мынау ма, мәстіған керек болса, е, сендер ма, жігіттер, мынаған тимей тиісіп отырсыңдар, е? Болаза жоқ, мына көшенің бұзақылары сияқты, е, мынау мә, мықты екен, е, басынан ударымен ұрсам да тақпаған сияқты уже. Так, тәте, тұра беріңіз. Е, саған көп-көп рахмет, мәссаған, сен мені құтқардың, саған алғысым шексіз. Болды енді, сізге ешқандай қауіп төндірген жоқ. Е, рахмет саған, сен кім боласың? Е, мен темір адам боламын, мәссаған, осындай мықты кек алушылардың қатарынан боламын. Мәссен, шынымен де мықты екенсің, саған көп-көп рахмет. Ема, мен негізі бай боламын, бірақ та мына бандиттерге мен ақшамды бермеймін, түсіндің ба? Ема, сен сонда байсың ба, шынымен де? Ема, жарайды ендеше, мен кеттім. Енді басқа жұмыстарымды жасайын, мен тезірек енді өзімнің басқа костюмдарымды ашуым керек, жылдамдатып. Е, тоқта, тоқта. Е, не болып қалды, түсінбедім. Е, саған ақша керек па не? Иә, мен өзімнің мықты костюмдарымды ашып жүрмін. Е, давай ендіше мен саған 1.5 доллар берейін, сен маған көмектескенің үшін. 1.5 доллар? Мәссаған достар, бағана мен 1.000 долларға осындай мықты костюмді ашқан едім. Енді 1.5 долларға тағы да басқа күшті костюмді ашып алсам болатын шығар, е? Так, жарайды, давайте ендіше беріңіз маған, әкел мәссаған. Так, оп, алайын, так, әкел, опа, мінекей. Болды, давай, рахмет саған көп-көп. Жақсы, онда сау болыңыз, рахмет сізге көп-көп. Мәссаған достар, мен енді тезірек ақшамды алып алған дұрыс болды. Қазір енді барып, енді басқа костюмды ашып алайын тездетіп. Ема, базы жоқ, қажеті мен ешіп болам едір ма? Ема болды, осы жерге кіріп кетейін қазір. Так, мәссаған осында тұрып алайын да, енді қазір келесі костюмді ауыстырып алайын шынымен де. Мәссаған керек болса қараңдар достар, мен қандай мықты болып кеттім, база жоқ. Ема, менің үшінші костюм деген вообще мықты дәрежедегі сияқты. Қазір күшім қосылған бекен, енді күшімді тексеріп көрейін бар ғой. Так, қазір күшім тексеріп көрейін достар. Ема, қараңдар, мәссаған мен мықты болып кеттім шынымен де. Опа, ема, аспанға шалатын болды. Мен мына үшінші костюммен күшімде қайтып келген сияқты достар. Мәссаған қазір енді мықты болып кеттім десем де болады. Так, енді мына жерге барып түсейін енді. Мәссаған қазір тағы да басқа күштерімді сынап көруім керек қазір. Так, енді менің ең соңғы күшім қалды, соны қазір ашып алуым керек. Жақсылап тұрып, мәссаған, мына жерде адамдардың бәрі не істеп жүр, түсінбедім. Ема, қараңдар, менің күшім көбейіп кеткен. Мәссаған, болаза жоқ, енді мен мына жақта бандиттардың бәрін көзін құртсам көп ақша болатын сияқтымын. Так, мәссаған, мына жаққа барып көрейін. Е, темір адам, сен қалай мықты болып кеткенсің, е? Ема, мынау не, таныс па не? Базы жоқ, таныс келіп алған ғой. Ема, та тұр, менің күшімді көрсетейін саған. Менің күшімнің бәрін сен тартып алып мықты болып кеткен екенсің. Мәссаған керек болса, ема, танысың бүтін шығарып тастайын достар. Мәссаған, е, сен қалай мықты болып кеттің, түсінбедім. Е, мәссаған, мен барлық күшімнің бәрін қайтарып алдым, түсіндің бе? Мә, керек болса мықты костюмдерімнің бәріне ие болдым. Е, мынау қайда кетіп қалды? Түсінбедім, жердің астына кіріп кетті ма не? Ема, достар, танысы жоқ болып кеткен сияқты. Е, танысы, е, мен тұрып алып мына жерде тұр екен ғой. Базы жоқ, қазір мен тағы да бір соғып жіберейін. Мәссаған, танысы мұнда жатыр екен ғой. Ема, мен мынаны бұтшын шығарып тастап ғой, айттым ғой. Мәссаған, менің күшім көбейіп кетті деп шынымен де. Так, енді мына танысының барлық күшін өзіме тартып алайын, сосын мен өзімнің 4-ші ең мықты костюмді ашатын боламын. Так, қазір танус, сенің күшің бәрін өзіме алатын боламын. Опа, ал керек болса мен қандай мықты болып кеттім. Мәссаған, менің танысының күшін алып алайын, яғни осындай костюмдерді достар. Мә, база жоқ, мен енді өте мықты болып кеттім шынымен де. Так, енді өзімнің күшімнің бәрін қайтарып алдым, мынандай качок болып кеттім. Осылайынан енді мықты болып өзімнің барлық күшімді қолданып Лос-Антос қаласындағы барлық бандиттардың бәрін көзін құртатын боламын. Өзімнің жауым танысының көзін де құрттым, мәссаған. Оның енді ешқандай күші жоқ, менің барлық күшін тартып алдым, мәссаған. Ал достар, біздің бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Сендер болсаңдар осы видеоға міндетті түрде лайктарыңды басып жіберіңдер, содан кейін астында қызыл подписаться кнопкасын сұр кнопкаға айналдырып жіберіңдер достар. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош сау болыңдар.